So yun mga idol. Nabutan natin si Idol Ferdinand. Hindi lang tayo makasabay mga idol kasi mabilis yung ulit. Kettleman. Kettleman. Pakis nga ako. Pakis. Pakis. Maganda naman ang kisa bulips. Kisa bulips. Uy, apir. Shout out. Idol. Shout out sa mga taga-Bukana. Ayan o. Mga batang Bukana. Ay. Shout out kay mama. Sige, shout out. Anong pangalan ni mama? Ingat. Tara mga idol. Sundan natin si Idol Ferdinand de la Merced. Diba? Tara. Ayan o. Uy, lubat. Sige, gatit mo. Sige pa yan. Eh, shout out. Ano, may shout out ka? Shout out kay Rose Antero. Shout out daw kay Rose Antero. Ayan. Sige, salamat idol. Thank you. Ingat sa biyay. Salamat po. Dan lang. Hey! Ayan idol. Ang dami nagpa-picture kay idol. So, sundan natin siya. Idol, sino daw sa'yo idol ha? Ayan. Hello po. Talaga sikat na mga idol ha. Kisa bulips yan. Ano ha? Gusto mo kiss? Kiss. Aber. Hello, shout out. Kiss ka? Kissable yan. Ano ha? Oh, meron, mainit. Hindi pa ka mula. Sige po. Kissable lips, no? Ang cute. Thank you. Nasa si Uncle Ferdinand, no? Hi. Pinatay kay Uncle. Idol, saan ang target mo touchdown ngayon? Saan ang target mo bago magabi? Pa-shoutout idol, Kettleman. Kettleman, pa-shoutout. Hello po. Kettleman. Hello, barangay Wahid po. Shoutout sa idol. Kisabilip sa idol, kisabilip. Ayun na. Ayan. Ayan. Sige, picture tayo. 3, go. Tatak. Thank you, idol. Yeah, sige. Idol ko po kayo, kuya! Thank you. May sticker. May sticker Ay, po walang kayo? dala eh. Sige, okay lang. Next time. Thank you. Bye-bye. Hello po! Bye-bye. Shoutout po kayo. Vlogger Sige. din ako. Sige, shoutout po. Anong name? Laika Negrosa po. Shoutout po kay Laika Negrosa. Follow nyo po and subscribe. So, Yes. thank you. Yes, Bye-bye. thank you po. Sige, ingat po. Yay! Thank you. Thank you po. Idol ko po kayo. Salamat po. Nagpa-vlogger po. Opo. Kettleman, talo mo ha? Kettleman. Hello kay ma'am. Yung parang... Yan.